Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul găp hăp iêng găp dŭm hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai si ngă Mi ñu ngêñ ih dĭ mĭ ma. Ñu krêñ ih dĭ mĭ ma kơ hlei pô anăn dih ih kâo dơ̆ thâo. Ñu ngêñ ih dĭ mĭ ma jing kơ Khač yơh. Jing djŏp mta arăng hao. Sa si ba mơnơ̆ng ruă duam pơ čar Mi. Leh anăn kơ klei sa si plĕč mơnơ̆ng dhơ̆ng ñu brei kơ Việt Nam. Leh anăn ba pơmŭt pơ čar Mi. Snăn kơ hao tuč hrơi anai dŏ Bộ Thương mại Mi ñu thâo leh. Snăn yơh, jing kơ klei anai jing ñu ngêñ ih dĭ mĭ ma. Djŏp mta arăng hao yơh. Snăn si ngă ñu ngă, anăn jing kơ klei ngêñ ñu anai ñu áp thuế, leh anăn chống bán phá giá dua mta. Snăn ñu áp thuế mlŏ ƀiă jing 200% tăm yơh. Kơ Khač hrơi anai. Jing kơ Việt Nam hrơi anai. Lĕ kơ Việt Nam. Yua dah Việt Nam mă hàng hóa dŏ sa si ñu pia đa đồ gỗ đa anai dih. Djŏp mta arăng hao yơh jing mă dŏ Khač anăn. Mă Trung Quốc, jing Yuăn hiêk hĕ, Yuăn dưm tơ anăn mă made in Việt Nam. Snăn lah. Snăn yơh jing anăn ñu ngêñ ih dĭ mĭ ma. Ih ƀuh yơh. Snăn jing dơ̆ng mơ̆ng klei anăn jing tuh prăk kơ Khač jing. Khač mâo prăk, leh anăn Việt Nam mâo prăk truh kơ 900 tỷ đô. Snăn lah. Anăn ñu brei ih mă prăk, ñu brei ih blei mnia, ƀiădah hŏng klei kpă ñu čăk. Msĕ snăn. Leh anăn si ngă, giê dơh. Giê dơh hdŭm triệu ƀĕ ôh ñu ba čĭ ti čar Mi, Mi tuh jih. Jing hlăm giê dơh anăn lĕ ñu mâo ê drao. Tơdah ih yua lu jing gây chất dŏ gây ung thư. Snăn lah. Snăn drei ƀuh cực kỳ nguy hiểm yơh. Jing dŏ Khač jing. Ih ƀuh yơh. Leh jih jang toàn cầu anai hlei mâo prăk lu, hlei mâo anăn ñu brei nao nước ngoài, leh anăn dôk anai nước ngoài. Nhất ñu ti ala čar Mi dih. Lu mă ai mtam yơh phung Khač. Snăn jing dŏ sa si CIA dŏ phung Mi anai ñu phát hiện. Snăn lah. Anăn ñu ngêñ ih dĭ mĭ ma jing. Snăn yơh, drei ƀuh, tơdah djŏp bruă ngă jing Việt Nam amâo mâo klei lŏ sa si nhường bước ôh, amâo mâo lŏ hmư̆ ôh kơ klei Mi. Si ngă khua anai ñu lač leh, ñu blah, ñu ƀuh, ñu blah. Snăn drei ƀuh lĕ, tơdah khua mkăn, drei ƀuh djŏp khua, si ngă, ñu lač, ƀiădah knhal tuč jing ai mang drei ƀuh. Ih dlăng yơh, djuai ania Đêga drei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, hlei pô drei ƀuh tổng thống Bush djŏ mơ̆. Drei mĭn dria dria arăng ur krao anăn truh 2004 prŏng ai, lu mnuih arăng krư̆ đăl. Jing bruă ih drei mĭn mâo ôh, ƀuh mnơ̆ng ôh. Djŏ mơ̆. Ƀiădah ih dlăng khua anai si ngă. Đồng minh mâo mâo anăn mâo mâo ih dlăng si ngă ñu ngă. Blip kơ Venezuela ñu ngă, ñu mă ai khua. Brei đe čơ djiê leh khua kơ. Drei thâo sĭt krư̆ djŏ mơ̆. Ih sai huă mâo mâo, djam ƀơ̆ng mâo mâo, djŏp mta arăng hao mâo mâo, jing knap mñai yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu ih wang yơh, ñu đuĕ nao kơ klei djiê. Mrô sa. Mrô dua drei ƀuh hlei čar, čar Cuba. Ñu kơ wang dar tăm yơh. Ñu čang blah mă ai tăm yơh. Ih ƀuh yơh, anăn snăn lah. Leh mrô tlâo drei ƀuh Iran. Iran ƀuôn sang Iran biểu tình mă ai tăm yơh ƀuôn sang Iran ngă. Si ƀuôn sang Iran ngă. Jing ƀuôn sang Iran ngă, ih gao klei bhiăn yơh. Bi mdjiê mnuih mă ai tăm yơh mnuih ƀuôn sang ñu, ling khan ñu. Dŏ mạng vệ tinh, dŏ internet ñu khăt jih, ñu mnah, ñu mdjiê, ñu huĭ jing nước ngoài thâo jing ih ƀuh. Snăn lah, ñu mdjiê mâo lŏ ƀiă ôh, 42.000 người. Djiê mă ai tăm yơh. Dŏ phung nao ur krao, dŏ phung mă mdjiê, mă mdjiê, mă mdjiê. Mrâo anai jing dŏ khua Mi, ai Trump lač. Ih mâo dưi mdjiê ôh phung sa păn čô. Ñu ba wĭt pă čô, dŏ pă čô ñu srăng ba wĭt. Sa mlan kơ dih. Snăn lah. Anăn yơh, jing jih jang bruă si ngă drei ƀuh, knhal tuč. Diñu rŭng dơ̆ng mơ̆ng 28 tháng 12. Si ngă ñu, ñu lui snăn mă khua anai, mâo ñu nao blah. Kâo ti lan dôk nao ñu lĕ, ƀuh yơh, drei mâo klei knang. Leh anăn blip, ñu plĕ bom mơ̆ng dih mơ̆ tŭ tŭl lăm ñu dŏ Israel. Ƀuh yơh, čah hơbăn, tloh hơbăn, djiê wăt khua Iran jih dơ̆ng pia giáo chủ dŏ Khamenei, ƀuh yơh, pô ƀai anăn djiê leh yơh. Wăt mô̆ ñu, wăt anak, wăt čô čĕ rŏng rai djiê, rŏng rai djiê, jih tăm Mi ngă. Lŏ mâo tlaih ôh. Knŏng anak ñu êkei anăn ñu nao dôk ti kăt ñu. Ƀiădah lŏ brei anak ñu êkei, lŏ ngă khua, lŏ hrô ama ñu. Leh tăm Israel lŏ mnah dơ̆ng, Mi lŏ mnah dơ̆ng, tloh jơ̆ng ngăn jih leh. Tloh dua ƀĕ jơ̆ng leh. Kơjham leh mơ̆n, nah, snăn lah. Anăn drei mâo klei knang jing khua Mi anai. Drei mâo klei knang. Kyua dah jih jang bruă anăn tui si kâo ƀuh. Jing ñu amâo mâo tơguan msĕ si lač dŏ ñu pia. hiến pháp ôh, ñu ƀu hmâo tơguan ôh, sĕ si dŏ ñu pia, dŏ quốc hội ñu ôh. Quốc hội lĕ ñu hmâo, Mi lĕ ñu hmâo dua đảng, sa đảng Cộng hòa, dua đảng Dân chủ. Snăn dua đảng anai ñu đồng ý. Msĕ snăn. Ñu đồng ý, ñu đồng ý đó kơ. Si ngă. Drei ƀuh, dưi blah. Drei ƀuh yơh. Tơdah ƀu hmâo đồng ý ôh, ƀu dưi blah ôh. Snăn ƀiădah si ngă anăn tuč lĕ. Si drei ƀuh lĕ. Snăn drei ƀuh lĕ ñu ƀu hmâo tơguan ôh. Ñu ƀu hmâo tơguan ôh, ñu nao mtam yơh. Leh ñu nao arăng găm thâo mjing arăng găm hlue tluôn. Ôi, ñu blah mtam yơh pluh plăk. Leh blah anăn nah jih leh khua. Djai jih leh. Leh anăn rai jih leh anôk ñu čang. Hạt nhân čah leh mơh. Dŏ kơnong, dŏ tên lửa ñu, dŏ nao dlông, dŏ čăn čah jih leh mơh. Mdei yơh. Mdei blah ngă. Dŏ gŭ phat đĭ. Ih ƀuh yơh. Snăn nao phat hĕ ti Pakistan. Drei ƀuh ih kâo lĕ anôk phat đĭ sa, dŏ ti ñu pia Đông Âu drei ƀuh yơh. Hlei anôk ti Geneva, dua Paris. Anăn yơh anôk phat đĭ. Drei ƀuh yơh. Ƀiădah hrơi anai ngược lại, klĕ brei anôk dŏ Pakistan, ƀu hmâo đei găl, ƀu hmâo đei gŏp phung anăn arăng răng snăk, kyua dah phung đạo Hồi. Drei ƀuh yơh. Tơnăn tăm. Ih mĭn lĕ kâo. Phat đĭ ngày 20. Drei ƀuh yơh, Iran ñu čang lĕ brei Mi čiu kơban, čiu sang, čiu hơđeh sang hră ñu djai, čiu ngăn drăp ñu čiu jih. Djăp tŏ tŭ. Ñu čang. Snăn ñu ư. Prĕč Mi lĕ čang brei Iran mdei msĕ si tuh tiam kram jing dŏ hạt nhân nguyên tử mdei. Leh anăn Iran pŏk đường biển Hormuz dua nah Thái Lan si thâo ƀing ư. Sa čô čang mdei, sa čô čang mdei, ngă mlâo leh. Ih ƀuh yơh, leh mâo leh. Snăn yơh, drei ƀuh 23 lŏ phat dơ̆ng mơh, lŏ nao dơ̆ng mơh. Ƀiădah leh. Si ngă jing. Jing Iran kăn ư leh, Mi kăn ư leh mơh. Hrơi anai jing Mi lŏ prăp brei kơnong bom leh. Lŏ dơ̆ng nao leh. Snăn lah. Anăn yơh, drei ƀuh kơ klei msĕ si khua anai drei hmâo klei kơnang. Čang mơ̆, drei hmâo klei kơnang. Drei hmâo klei kơnang lĕ kyua dah si ñu lač, si ñu blŭ, msĕ si drei ƀuh kơ čar Việt Nam, si ñu lač lĕ. Việt Nam jing mục tiêu tiếp theo, leh čar Venezuela, jing čar Iran, leh čar Iran jing Cuba, leh Cuba jing Việt Nam. Snăn drei kăp dlăng ƀiă anai. Hrơi anai ñu ngêñ êdi mĭ ma, anăn ñu áp thuế Việt Nam 200%. 200%. Leh chống bán phá giá mơh. Snăn lah. Anăn yơh jih jang klei anăn ih kâo. Drei ka tuôm ƀuh ôh khua Mi msĕ si snei. Kơnơ̆ng sa blư̆ anai. Ih ƀuh yơh. Sa blư̆ anai. Kyua dah djăp mta arăng hao. Jing khua êlâo dih. Msĕ si Đêga drei blŭ ču lŏn luč pơpuč msĕ pui mơ̆ng ƀuôn anăn đối với hao Việt Nam. Drei ƀuh snăn. Kâo ƀuh snăn. Khua anai lĕ, nhân quyền, arăng dôk ih mă thŭn bĭt, arăng ngă ih, arăng pơleh, arăng anăn yơh. Tơlơi, djuai ania drei jing arăng mă ba wĭt hĕ. Luč pơpuč. Ih ƀuh yơh, leh. Wăn kơtư̆ juă, wăn ngă jhat, wăn krư̆, wăn bi mdjiê mơ̆ ƀuh. Ƀiădah, ƀing khua anai, mâo snăn mơ̆, mâo mâo khua anai. Mâo yơh. Ƀuh yơh, arăng lač kơ ñu lĕ si ngă, jing ñu phạm vào tội phạm chiến tranh. Kyua dah jing ñu đơn phương, ñu ngă mtam yơh, ñu mâo lui ôh. Ƀiădah ñu mâo huĭ ôh, tơdah. Ƀuh yơh, ñu mâo huĭ ôh. Snăn drei lač, arăng lač kơ gơ̆ jing snăn, ƀiădah drei ksiêm jing djŏ klei ñu ngă. Kyua dah ih dlăng ñu ba hơdrao mơ̆ng Venezuela ñu bi nao bi răm čar Mi ñu ba. Kơnah gơ̆ lač măt mlam. Mâo mâo pô mă akan ôh hlăm anăn khan Mi hmei dôk, leh hmei cảnh báo leh. Ƀiădah wăn hmei ƀuh hơdrao wăn anăn, đa snăn. 30 boh tâo ñu anăn, kriêp leh hrơi anai. Kơnăm êdi mĭ ma, ƀu luar ôh. Snăn yơh, jih jang djăp mta arăng hao hrơi anai, drei kăp dlăng, ƀiă kơ anai, ñu lač leh. Việt Nam ñu mâo lui ôh ñu lač leh. Kyua dah ñu phát hiện ƀrư̆ jai, ƀrư̆ jai, ƀrư̆ jai jing. Việt Nam ngă hrơi anai mă hàng, các mặt hàng Trung Quốc. Hiêk hĕ mă Trung Quốc, msei anai. Kyâo mtâo anai. Đa akan, đa hơdang anai, đa msĕ si gih dưh anai, đa dŏ hlăp lĕnh anai. Jing dŏ khač sơăi. Blir mă Việt Nam ba čĭ kơ Mi. Ñu lời truh kơ 900 tỷ đô. Msĕ snăn, ih ƀuh yơh, dơ̆ng mơ̆ng phŭn blei. Snăn yơh, anăn Mi ñu ngêñ êdi mĭ ma. Tơdah dŏ Việt Nam ñu mă đe alo jing anai dŏ khač. Khač jing ñu trốn thuế, khač jing ñu ngêñ êdi mĭ ma kơ khač kyua dah khač lu mta, ñu pia lươn lẹo. Ñu tlĕ, ñu dăp, ñu huăk, djăp mta arăng hao. Jing drei ƀuh, khač ngă mâo mâo jăk. Ƀuh yơh, anăn ñu ngêñ êdi mĭ ma. Snăn yơh, drei hmăng hmưi. Mi ñu srăng sung blah Yuăn klin Việt Nam, ñu srăng bi rai Yuăn klin Việt Nam. Yua dah drơi ƀuh djuai ana drơi, lŏn pưk hma ia djuh drơi, kơnuk buh pla drơi, jih jing kơ Yuan laih. Mơ̆ lŏ mơ̆ ôh ñu pia đung huă jih laih, ƀuôn sang drơi pưk hma ia djuh drơi jih laih. Laih anŭn mơnuih kơnhŏng bruă drơi bi mdjiê jih laih, drơi ƀuh mrâo anai hŏ, Y Muan Y Ñuôl năm 2010. Y Thim Ƀuôn Yă, mùng 7 tháng 10 2022. Laih anŭn mrâo anai hin tam hlơi ñu bi mdjiê. Thŭn dih thŭn hlâo hmâo dua thŭn gao. Jing bác sĩ Y Bliu Rul, anŭn jing phó giám đốc bệnh viện đa khoa Đắk Lắk. Hrơi anai, sa mlan gao, ti mlan 3, 20 tháng 3 jing Ơi Y Drao Y Miêk Rnul Yuan bi mdjiê. Snăn lah, anŭn drơi ƀuh ƀuh snăk anŭn yơh, mơ̆ng mui. Mi srăng bi msĭt boh blŭ ñu jing mục tiêu tiếp theo jing Việt Nam ñu srăng blah mơ̆ng mui snăn. Ñu lač laih. Snăn tơlơi mông jih laih, hlŏm čưm dai kâo ƀing čăk lu. Kăp đih mơ̆ sang đŭng sa blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan dih, lŏ dơ̆ng lač čăk lu.